Talpang, laman dagat. Yung balatan ay ano? Balatan. Yung balatan dun sa ilalim, tinusok para hindi nasisilip. Dandahan lang nga net, baka bumitaw eh. Haripan. Laki oh. Yuhu. Ito sa. Ika na eh, yan ay. Ganyan pala yun. Bang pulungan. Yun, magkulungan. Susuhan. Susuhan. Sarap siguro sumuso dyan. Oy, maripan. Magatas ito eh. Sarap siguro sumuso dyan. Yun oh, liit na niya oh. Yawian.